La nuit règne, son ombre étreint comme un mystère. Tu as du chagrin, n'est-ce pas? Hélas. Ouais, c'est pour ça que tu as besoin de moi, qui adoucira tes peines, qui les partagera, qui te consolera. Tu m'aimes? Tenez, elle en doute à présent. Tu sais combien je chéris mon père? Eh bien, je ne sais pourquoi il me semble que tu m'es encore plus cher que lui. C'est peut-être mal à moi, mais mon cœur n'est pas maître de surmonter cet excès de tendresse. Depuis le jour où tu m'as quitté, nous vivons au milieu d'une vraie tempête. Tu l'as traversée toi-même, sans doute. Il est des gouffres noirs dont les bords sont charmants. Ne crains pas que je t'accuse, je suis trop malheureuse pour ne pas compter sur toi. Ce beau feu dont pour vous le cœur est embrasé trouvera tout possible. Et l'impossible Aisé. Cette erreur de se consumer à se faire par force aimer. Tu n'aimes point, mais tu penses d'aimer. Néanmoins, je ne te crois ni triste ni malheureux, il y a sur tes traits une sérénité et un calme extraordinaire. Ce temps de dégoût et de disgrâce est passé pour toi. Il faut avouer que tout cela est arrangé le mieux du monde pour ma plus grande satisfaction. Qu'es-tu devenu? Celui qui voit ta détresse doit la tenir à grande folie. Et moi, je n'aspire qu'à être seule. Et quand je suis seule, je pleure sans qu'aucune cause puisse justifier mes larmes. Et oserais-je te l'avouer, je ressens à pleurer un plaisir nouveau pour moi. Tu me trouves bien folle, n'est-ce pas? Allez en paix, mon cher tourment. Je t'aime pour toi seule. Oh là là, grêle histoire. Mais voici qu'un beau soir, infortunée à point, elle meurt. Oh là là, bon changement de thème. Convier quelqu'un s'est chargé de son bonheur pendant tout le temps qu'il est sous notre toit. Bon Dieu, l'aimable siècle où l'homme dit à l'homme « Soyons frères ou je t'assomme ». L'espérance est un emprunt fait au bonheur. Que me dis-tu? La vérité. C'est votre dernier mot? Oui, mon ami. Eh bien, attendez-moi là un moment. Où vas-tu? J'ai cherché à te détourner de ce projet. Cette idée est affreuse. Ô jour d'horreur. Ô crime abominable! On affaiblit tout ce qu'on exagère. Je crains de lui parler la nuit, j'écoute trop tout ce qu'elle dit. Elle me dit « je vous aime » et je sens malgré moi, je sens mon cœur qui bat, je ne sais pas pourquoi. S'il existe quelqu'un que tu aimes de tout cœur, je te prie de ne plus garder le silence. L'on ne se repentit jamais pour parler peu, mais bien souvent de trop parler. Rien n'est plus beau, malgré l'angoisse et le tourment, que la bataille avec l'énigme et les ténèbres. Oh, femme, c'est à tort qu'on vous nomme timide. À la voix de vos cœurs, vous êtes intrépide. L'amour se plaît un peu dans le dérèglement. Ne sois pas jaloux. Quand tu me vois pencher, quand tu me vois me taire et te craindre et souffrir, c'est que l'amour m'accable. Je veux savoir si quand tu m'as cherché, tu t'es dit « Voici l'âme où j'attache mon sort et que j'épouserai dans la vie ou la mort. » Oh, Je veux le savoir. tu vois ce que tu as fait, ce dont tu es cause, il est trop tard maintenant. Trop tard et pourquoi? Parler de quelqu'un qui depuis 2 ans m'aime comme un fou sans oser en dire un mot. Et c'est moi, car c'est bien l'amour le plus vrai, le plus honnête. Je le crois, mais il est maintenant trop tard. Oh, que vous m'avez bien servi en me disant la vérité. Adieu donc ma félicité. Je me meurs, je succombe au destin qui m'accable. De ce dernier moment, veux-tu charmer l'horreur? Vivre ou mourir pour toi, qu'importe. Autant de suspens qu'on vole. J'ai trop pensé pour daigner agir. Plus jamais. Plus jamais. Dieu divin, hommes humains, de mes doigts digitaux, je déchire une cervelle cérébrale. Quelle angoissante angoisse! Ah! Vas-tu mourir en me haïssant? En souffrant par toi, oui, certes. Dis-moi comment j'aurais pu t'éviter cette souffrance. Il fallait ne pas me trahir. Par toi, j'ai connu tout l'éclat de la jeunesse, de la douleur et de la joie. Adieu, beauté du monde et raison de ma vie. La nuit règne, son ombre étreint comme un mystère. Sous les cieux déployant son crêpe avec lenteur, elle éteint le sanglot de l'éternel labeur. Elle incline et remplit le front du solitaire.
C'est embêtant, dit Dieu. Quand il n'y aura plus ces Français, il y a des choses que je fais, il n'y aura plus personne pour les comprendre.